Аруаа рҿаԥхьа иқәгылаз адҵа нагӡараз уахь ианхалоз хԥаны еихшан агәыԥқәа. Раԥхьа ихалаз аибашьцәа адҵаҟаҵаҩыс дрыман агәымшәаразы амедал занашьоу Игор Амқәаб. Аоперациа нашьықәдыргылоз, хыџьарала ҳцар акәын. Ганкы са срышьҭит. Ауи ҵакыс иамаз уи акәын. Надо было обманный манёвр сделать, имитирование атаки. По факту атака была с других сторон. Астратегиатә ҵакы змаз ажәылара ишәеизаны еиҿкаан, аха игәиҽанӡамкәа ижәылатәын. Иара имчқәа зегь ганкахьы идырхар акәын аԥхьатәи агәыԥ, анаҩс ихалон егьырҭ. Ашьшьыҳәа ҳабжьы мыргаӡакәа ҳреисны ҳцеит, ҳрыкәшан ҳнеит, рышьҭахьҟа ҳгылеит. И опорный пункт ирымаз ҳнавагылеит, даараӡа иааигәаны ҳнеит. 100 метрак бжьаӡамызт ҳахьнеиз, аҭырасра ҳахәеит. Аха уантәи иаразнак ҳалагазҭгьы, иалымҵыр ҟаларын. Убри аҟынтә ҳаннеиуаз азаламҭала рациала Лиониа Аргәын, Бамбора агәыԥ, Ҷлоуаагьы аҷкәынцәа ицын. Ирасҳәеит, шәара шәалага ахысра, нас ҳара арантәи ҳцоит, ҳалагоит аоперациа. Зегьы еицхысуа ианалага, уахьынтәи ирықәлаз џьыршьан. Уахь рхы рханы ахысра иалагеит. Сааҭк инацны ицоз аиҿагылара алыҵшәа иоуит, иҭыԥ дахцан аӷа, ирацәаҩын аҭыԥан иҭархаз иара убас итҟәаз. Мрагыларатәи афронт аибашьцәа аҳаракыра рнапахьы ианаарга нахыс, дара ирылшон Гал араион аганахьала аӷа иҽыззикуаз аҿагыларақәа раанкылара. Зегьы цәгьалаҵәҟьа ибзианы рхы иаадырԥшит зегьы. Зегь раԥхьа исыргыларц исҭаху Инга Жьиԥҳа. Уи медеҳәшьас дҳацын, аха, ну, ахацәа ус рхы рзымҩаԥгаӡом, лара лхы шымҩаԥылгоз. Днеит, иаразнак аԥхьаӡа ҳахьрыланагалаз, уа бџьарс иашьҭаҳхыз ак лара иласыркит. Убри нахыс, нас Ахалдабоума, Агьырахьоума аибашьра еилгаанӡа медеҳәшьас дҳамаӡамызт, ҩызаҵас дҳадгылан. Инга лаб зегь раԥхьа лыхьӡ сҳәар сҭахуп. Егьырҭ аҷкәынцәа зегьы, Ибрагим иоума, Олег иоума, зегьы-зегьы ибзианы рхы аадырԥшит. Аоперациа анагӡараҿ гәымшәарыла иҭахоит зҩызцәа ираԥхьагылаз, хамеигӡарак ҟамҵакәа иеибашьуаз Даур Агрбеи Малыш Багаевеи. Даур дабиԥазаҵәын, ихыҵуан 27 шықәса, дҭаацәараӡамызт. Иҩызцәа дыргәаладыршәоит аԥсҭазаара угәазырԥхоз, ахаара зцыз уаҩны. Дахьҭахаз аҭыԥ иахьа уажәраанӡагь Даур ихәы ҳәа иашьҭоуп. Актәи ахәи аҩбатәи ахәи рыбжьара ахаларҭаҿы иаҳԥылеит ақырҭқәа. Урҭ, значит, рҭыԥ иқәҵаны ҳшааиуазы, абра азасада ҳақәшәеит. Азасадаҿы хҩык-ԥшьҩык Қарҭынтәи аспецподразделение, горная спасательная группа ҳәа иҟаз, убырҭ ҳрықәшәеит. Урҭ, значит, урҭгьы шьны ҳашхалоз Даур иааиаауаз ахы саԥхьа сгылан, командирс срыман, аԥхьа са сшаауаз исывҟьаз ахы иара иаахеит. Уи ашьҭахь аҷкәынцәа адҵа рысҭеит ԥшьҩык дылбааргарц Бедиа аштаб аҿы, уантәи дшыргоз амҩаны иԥсҭазаара далҵит. Багаев Малыш ҳәа иаҳҳәон, ихьӡҵәҟьа сгәалашәаӡом, исыздырӡом, избанзар Малыш, Малыш. Чеченецуп ҳәа ауп ишаҳдыруа, иан осетинка, иаб чеченецын. Убас ауп ишаҳдыруа. Ротный пулемиот икын, уигьы уаҩҵас еиқәшәаӡамызт, акакалоуп ишхысуаз, аха игәы ӷәӷәан. Ашьшьыҳәа шәкаҩаны шәхысла ҳәа расҳәан, аха иара дышгылаз дхысуан. Убри ауп ахы зиаахазгьы ус ауп ишысдыруа, мамзар ҵаҟала дышьҭазҭгьы акымзарак ихьӡомызт. Аха амца дақәуҵар дбылӡомызт, убри изы аҷкәын бзиан. 30 шықәса раԥхьа ари аҭыԥ аҿы иҟаз ахҭысқәа ргәаларшәаразы арахь иааиз аибашьцәа архәҭақәа руак напхгаҩыс иамаз Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳарак зыхҵоу, шықәсқәак раԥхьаӡа адунеи зыԥсахыз Лаврент Амқәаб анышә дахьамадоу аҭыԥ ахь имҩахыҵит. Даара џьабаа збаз уаҩын ари, итәы ҳәара ицәгьоуп даара аҳәара. Аха абри ауаҩ убыс даан, џьара цәгьарак ахьыҟалоз, иахьыӷәӷәаз ихала имырхыкәа ҟалаӡомызт. Абри алиниа фронта, Восточный фронт иахьыҟаз зехьынџьара дахьаамыз егьаҟаӡамызт. Аҷкәынцәа рзыҳәан ихы иҭиуан, аӡәы акы ихьыр ҳәан есымша игәы хыҵ-хыҵуа акәын дшааз. Аибашьра анеилга ашьҭахь, нас Гал аусура ҳалагеит. Галгьы дахьааз, нас апартизанцәа рацәаны иаан усҟан, уаха шаанӡа дыцәаӡомызт, аҩныҟагь дааӡомызт, убри икабинет аҟны даанкылон, аҷкәынцәа таможня аҟны аус ҳуан, иара ҳначальник иакәын. Акарта имҵаҵаны абри нижняя зона, верхняя зона, граница иадҳәало зегьы контролировать ҟаиҵон, иара еиҳабыс даман, убысҟан убыс иаан, координаторс даан. Уаха шаанӡа дыцәаӡомызт, рыцҳа. Ҳанцозгьы абри командируп, шәца, задание шәымоуп ҳәа аӡәгьы дишьҭӡомызт. Ҳаԥхьа дгылан дцон, амашьынақәа хәба-фба уазикқәа рыла ҳҽеиқәыршәан ҳанцоз, аԥхьа игылаз амашьына аруль дахатәон, ивараан са сантәоз аан, рыцҳа, апулемиот сиркуан, нас џьара ак ҟалар егьира лобовой аҟынтә идәықәҵала иҳәон. Ну, иҳәаак аума, аҭахуп ари ауаҩы изыҳәара. Егьа аамҭа царгьы, аибашьра аветеранцәа ргәалашәараҿ иҟазаауеит арҭ амшқәа. Хашҭра рықәым аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз, адҵа нагӡараан иҭахаз рҩызцәа. Алхас Ԥсардиа, Камила Џьопуа, Аԥсуа телехәаԥшра.